Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ацы бон 80 азы размӕ Сырх Ӕфсады хӕстонтӕ атыдтой Ленинграды блокадӕ ӕмӕ горӕт ссӕрибар кодтой немыцаг фашистон ӕфсӕдты ӕрхъулайӕ. Ленинграды цӕрджытӕ ӕмӕ йӕ хъаруджын хъахъхъӕнджыты цӕвиттон кадджынӕй фыст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы историйы. Уый цытӕн нӕ республикӕйы дӕр уагъд ӕрцыд цалдӕр мадзалы, уыдонӕй сӕ иу Национ музейы. Ленинграды блокадӕйы сӕрибар кӕныныл 80 азы цы хӕсты цытӕн Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ауагъта видеоконференци Национ музейы бӕстыхайы. Видеохиды организатортӕ уыдысты Мӕскуыйы Уӕлахизы музейы къухдариуӕгады йӕ кусджытӕ. Историктӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой уӕды уӕззау хабӕрттыл, хъайтар горӕт Ленинграды цӕрджытӕ блокадӕйы куыд бахаудысты, сӕ хъӕбатырдзинадыл уазалы мӕстонгӕй куыд ӕрвыстой 172 боны, сӕ кадавар кӕрдзыны къӕбӕр кӕрӕдзийыл куыд дих кодтой. Армия в условиях голода, отсутствия вооружений и боеприпасов продолжает сражаться еще целый месяц, до 20-х чисел июня. Очень много участников, историков Санкт-Петербурга и другой страны. Принимают несколько русских домов участие в этой конференции. Ну, мы не исключение, поскольку Южная Осетия наравне с другими народами СССР внесла значительный вклад в результат, в победу, да, над фашизмом. Помимо сегодняшней конференции, как мы ранее анонсировали, у нас посвященное этому событию будет еще несколько таких мероприятий. Ну, Юбилейная дата. Да, это юбилейная дата, 80 лет. Вчера в Чермене был показан художественный фильм «Блокадный дневник». Этот же фильм планируют показать телевидение ГТРК. Кроме этого, ГТРК также будет транслировать старый добрый фильм «Ленинградская симфония» и документальный фильм, посвященный блокаде Ленинграда. Видеоконференци уагъд цыдис 2 сахатӕй фылдӕр ӕмӕ дзы хайад райстой сомбоны историктӕ дӕр, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты историйы факультеты студенттӕ. Уыдон нӕ исӕн къордимӕ ныхасгӕнгӕ банысан кодтой, ахӕм конференцийы фыццаг хатт кӕй райстой хайад ӕмӕ бирӕ историон цаутӕ нырмӕ кӕй никуыма фехъуыстой. Я никогда не посещал такие конференции, и мне было очень приятно, когда я узнал об этой конференции, конечно, потому что это наша история, и мы должны, будущее поколение должно об этом знать, почтить память. И я бы был рад, если бы такие конференции были почаще. Про блокаде Ленинграда знал очень мало информации. И вот сегодня очень много чего узнал, и я уверен, я еще много чего узнаю. И это радует очень сильно. Подобные конференции, они дают много новой информации, что происходило, и вот, если было какое-то важное событие, надо обязательно про него помнить, чтобы больше такого не повторялось, и чтобы потом люди жили в мире, в гармонии. Ленинграды блокадӕйы ссӕрибар кӕныныл 80 азы сыххӕсты цытӕн Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой конкурс дӕр ӕмӕ йын фӕстиуджытӕ сараздзысты ног къуыри. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй, сӕ куыстытӕ та сын равӕрдзысты уымӕй размӕ сӕрмагонд бацӕттӕгонд фоторавдысты. Уыттаты Алена, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмбӕлы районы цӕрджытимӕ. Ахӕм фембӕлд уымӕ уыд Дменисы хъӕуы цӕрджытимӕ дӕр ӕмӕ сын фадат уыд уымӕ фарстытӕ раттынӕн. Фембӕлды рӕстӕджы ма йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъд радта Дменисы хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал фембӕлд Дменисы хъӕуы цӕрджытимӕ ӕмӕ администрацийы кусджытимӕ. Фыццаджыдӕр уый раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ уый фӕстӕ хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг радзырдта, ивгъуыд азы сын саразын цы бантыст, уый тыххӕй. Районы сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ алцӕмӕн нӕ фаг кӕнынц, уӕддӕр адӕмӕн ныфс бавӕрдта, цы фадӕттӕ сӕм ис, уыдонмӕ гӕсгӕ кӕй кусдзысты. Переноша Дменисы хостисӕн мастер стадион ма скъола бакӕнынмӕ кӕнӕм. Херын офтазагун системата умындашнаттам асамажыстам. Кәмәндәр нефсетат боваттам фарун. Менен народост махвейнодам сагена кенджист. Фарун народо шозекумасоразу. Херын ne stadion markasjestam mene om лапутей омегазман фебалдис фебалдис mene иммелдистам сарано алди ne stadion no хавари о хавар марше. Менеджер haus ezt farus is űn rahisek falan ne bont ezt érnek Kasejdet систем Tafel Vela Stoptikaja skóta Chiorozo, Kashchistutana, Khutega, Khutega, Kashchidi, Miasoro, Khutega. Хъыгагӕн нӕ адӕмӕн сӕ иу хай сӕхи нӕ батыхсын кӕнынц, кӕд хъуыддаг сӕхи пайдайӕн ӕмӕ сын сӕххӕстгӕнӕн дӕр вӕййы, уӕддӕр. Ацы хъуыддаджы фӕдыл дӕр йӕ хъуыды загъта Бӕззаты Инал. Boş wodas хажор ма царохизин кӕ ма цӕсӕкон фенин кӕ. Ясо пистра. Да, не мана ходам цахот ничи боди ваканджин. Уши кронт. Wodas легет ма. Цукома хазна Удундан ушахас мохума. Линия захабе носходи ви торговци да хахово. Тобо мохма фекусин кӕ мохой. Фаравалия шызы негерин. Кӕд ӕмӕ хъӕумӕ доны хӕтӕл уагъд ӕрцыд, уӕддӕр фӕстаг рӕстӕджы бирӕтӕ хъаст кӕнынц, дон сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй. Уымӕн та аххосаг у, адӕм сӕ крантӕ гомӕй кӕй ныууадзынц ӕмӕ дон уынгты дзӕгъӕлы кӕй фӕцӕуы, ӕмӕ уӕд сафтид вӕййынц резервуартӕ дӕр. Mene Dmenisi, az tudni, a Tardummal zdechta. Ma mene linja szaroztam, hámol, az 10-25 is van. Шисат я центральный линия шама, офтана. Валдой Павровский ма, мана ви ма хиуну ма, ви ахиуну ма, умен 32 умен 50 бавожам офтана. Умен и нурмотана. Шо иводи мог маша инна мадара има хой пату сафа югал решефик ту фандагul kalga. Ne il front makala. Chosh dun kono ne she kono dun nozun. Медале чи витости косткен конечно найч. Резервуар тадарафтит кенеч мошка. Дун la das fandom постат душама ушикронт чехажор швеша ви хурах канан искат гарафта. Хода стам дун. Уршама ушуста маго седалат моло бунушица трошама хур маздахи мопо мутронт оскуриадай ой всех канна зогрушко. Ма почти 700 метр фандо эстлохо култо массов култо. Кӕронбӕттӕны адӕмӕн фадат уыд районы сӕргълӕууӕгмӕ сӕ фарстатӕ раттын. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон. Цӕмӕй мӕргътӕ зымӕгон бонтӕ ӕнцондӕрӕй арвитой, уый тыххӕй сын ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сарӕзтой цъиудӕттӕ ӕмӕ сӕ сӕвӕрдтой Хуыбылты Валерийы номыл парчы. Ахуырдзауты акцийы тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Птицам мы помочь хотим, зернышками угостим. Покормить пернатых нужно, сделаем же это дружно! Покормите птиц зимой. Ахӕм акци ауагътой абон ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы фыццагкъласонтӕ Хуыбылты Валерийы номыл стыр парчы. Уыдон сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджыты ӕххуысӕй сарӕзтой алыхуызон формӕты цъиудӕттӕ, цӕмӕй зымӕджы уазал бонты тӕхӕг мӕргътӕн уа ӕнцондӕр. Зима – сложное время в жизни птиц. Чтобы хоть как-то помочь птичкам, наш класс дружно решил поучаствовать в экологической акции «Покорми птиц зимой». Ребята вместе с родителями, также на уроках труда мы смастерили кормушки. Сегодня мы их развесим, и на протяжении всей зимы все желающие смогут кормить птичек. Ахӕм акцитӕ фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕм ӕвзӕрын кӕнынц цӕрӕгойтӕм уарзын ӕнкъарӕнтӕ, цайдагъ кӕнынц нӕ алфӕмблай ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕныныл. Ацы акцийы фӕстиуӕгӕн та фылдӕр мӕргътӕ сӕ зымӕг арвитдзысты ӕнцонӕй. Сделала кормушку в виде домика большую, чтобы птицам было там удобно. Птичкам будет зимой тепло. Ласточка май казарни тариграй дарварзен. Мацакома кормушка та сараза шамай баброй май зинглазал мамай бахарой. Уазал боныхъӕдмӕ нӕкӕсгӕ скъоладзаутӕ райзӕрдӕй арӕзтой сӕ хӕрзиуӕгон хъуыддаг ӕмӕ сӕ алкӕй цӕсгӕмттыл дӕр бӕрӕгӕй зынд цины ӕнкъарӕнтӕ. Ашы скворечник ӕз мӕ фыдимӕ сарӕзтон. Мӕ шуруповертаджы бакодтам мӕ тынг джах у. Мӕ птицатӕн тынг джаходжы мӕ сын уазал науджын гарунджы нӕ кодтон сыппар хатт. Дыууӕджы федтон мӕнӕ уым тахтысты мӕ Тынг джах сты. Мой скворечник это 9, ну это красиво, когда он это издалека, а близко это очень красиво. Это мне папа просто сделал. Ажар это скворечник. Природа северон. Шамаджи птица ташарой. Кӕд фӕззӕджы мӕргътӕ хъарм бӕстӕм атӕхынц, уӕддӕр сӕ иу хай баззайы бынаты ӕмӕ уыдонӕн зымӕджы фӕзын вӕййы хӕринаг самал кӕнын. Афтӕмӕй иууыл нӕ бафӕразынц хъарм бонты ӕрбалӕудмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын ахӕм цъиудӕттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуа стыр паркмӕ ӕмӕ ӕркӕна хӕринаг мӕргътӕн. Уымӕй уый сараздзӕн хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Компани «Мегафон Южная Осетия» радон хатт барухс кодта йӕ абонентты зӕрдӕтӕ. Компанийы генералон директор Евгений Серебряковы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз мобилон бастдзинад ӕмӕ интернетӕй активонӕй чи пайда кодта, уыдонӕн балӕвар кодтой мобилон телефонтӕ ӕмӕ сертификаттӕ интернетӕй ӕртӕмӕй ӕнӕаргъӕй пайда кӕныны тыххӕй. Дорогие абоненты, я еще раз вас поздравляю с тем, что вы выиграли эти призы. Мы со стороны нашей компании очень рады оказывать услуги сотовой связи на территории республики. Будем продолжать развивать зону покрытия нашей территории, качество предоставляемых услуг. Также мы занимаемся и развитием ШПД услуг на территории Южной Осетии. Поэтому нам очень приятно, что вы с нами. Надеемся, что и в последующем вы точно так же будете пользоваться нашими услугами более активно. Спасибо вам огромное. Налцыччы уагъд ӕрцыд Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат стъолы теннисӕй. Уым Цӕгат Ирыстон-Аланийы сылгоймӕгты ӕмбырдгонды сконды ӕртыккаг бынат бацахстой Уалыты Ирина, Кокойты Аманда ӕмӕ Джиголаты Алана. Нӕлгоймӕгты командӕйы сконды та ӕртыккаг бынат бацахста Бекъойты Эдвард. Сылгоймӕгты хсӕн хисӕрмагонд ерысты та дыккаг финалы дыккаг бынат бацахста Кокойты Аманда. Уый тыххӕй фехъусын кодта уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы тренер Джиоты Мириан. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.